Hai guys, jadi di video kali ini aku ingin membuat video tentang favorite squishy. Kali ini aku kredit ya Kak Lollipop 12 dan Friendship DIY. Jangan lupa dicek YouTube ya karena seru-seru banget videonya. So daripada kebanyakan omong, let's get started. By the way, ini ada 11 pertanyaan. Langsung aja kita ke pertanyaan yang pertama. Pertanyaan aku catat di sini. Ini tulisan aku jelek banget. Sekali lagi masuk. Ini nggak ada hukumannya katanya. Pertanyaan yang pertama, favorite common squishy. Untuk itu aku pakai ini sih common squishy. Aku pakai ini udah Ramadan. Ini face-nya udah sedikit hilang. Sorry berisik. Enggak guys, cuman enak aja gitu. Next, pertanyaan yang kedua, favorite license squishy. Aku pilih dua squishy ini. Yang pertama aku suka ini Candy Cloud. Sorry ada berisik gitu di poltak itu suara perkasan. Udah ini jam 8 pas banget. Lewat. Aku nggak sholat tarawih karena kayak tadi ngantuk dan tidur sebentar. Ini udah banyak di fresh, jadi aku rawat dan ini. Next, untuk favorite license squishy aku masih ada satu lagi. Ini bayi annual license-nya di belakang. Ini baisan QR. Next, pertanyaan yang ketiga, favorite character squishy. Untuk itu aku pilih favorite character. Aku pilih ini karakter gitu. Hello Kitty wafer. Ini kan karakter gitu guys, jenisnya bukan Hello Kitty karakter. Kan kayak Sanrio karakter, kayak kan Sanrio itu keluarin kayak Hello Kitty, Pom-Pom ini itu karakter. Jadi ini Hello Kitty biskuit. Oh ya guys, sorry di video vlog kolam benang itu aku nggak aku namain soalnya buru-buru banget dan baterai aku ya waktu itu lowbat. Karakter squishy. Next, tag yang keempat atau question yang keempat, favorite food squishy. Untuk itu aku pilih roti karena aku suka roti. I think roti makanan or food. Sorry ya guys, di video-video lain itu suara aku kecil tapi sekarang aku besarin. Hahaha. Ya, aku besarin suaraku. Roti yang tipis. Next question yang kelima, favorite colorful squishy. Untuk itu aku pilih ini donat karena di sprinklesnya itu kayak banyak warna banget. Sorry gak fokus. Next question yang ke-6, favorite heart squishy. Aku pilih ini. Next, tag ke-7, favorite slow rising squishy. Pilih Hope. Next question yang ke-8, favorite squish toy, dan aku nggak punya squish toy jadi kita skip aja. Kalau aku punya cuman udah keluar gitu dari sini slime itu kayak ninja bang. Next, pertanyaan yang ke-9, favorite squishy youtubers. Pilih satu. Aku pilih apa? Hayo. Aku pilih Karya Ricis. Banyak banget aku suka.
Jadi ya aku bisa karya. So next tag yang ke-10, favorite scented squishy. Aku pilih scented yang ini karena ini wangi bubblegum banget, enak banget wanginya. Dan wanginya sampai sekarang belum hilang. Ini aku beli waktu 2017. Next question yang ke-11 atau question yang terakhir itu wishlist squishy. Wishlist squishy itu kayak squishy yang kita pengen dan sampai sekarang belum kesampaian. Itu aku pilih nih, Yummy Candy Bear by Creamy Candy. So thanks for watching this video. I hope you like this video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe di bawah. So bye guys, see you next video. Bye.